Diolch, cé chuil tú. Go má gur maithagad. Conas a bhí dóhéar a seachtainna. Bhí sé géintach. Cheanna mé broga nua agus chuam mé chuig drama ihe é dúna. Ar thaithin an drama liad. Hahan, bhí sé géintach. Cad a rinne tú ag an deir seachtainna. Thug mé cuairt ar mathara a thara san nua inné. Go má, an bhfuil sé das? Tá sé andas. Tá cístin das agus siomra mór an. Cará sí na gcónaí. Is as an Spáin í, bhí si ina cónaí i Madrid. Cén posta tá aquí? Is scrú gera í. An Mali post? Is bra le é. Agus tá grúig álainn aici. Cén fáir tháinig sí anse? Ní má le an aimseir sa Spáin. Tá sé rothe. Is mór an trú sin, is brálaí an aimsirte. Mis sé freisin. Anheacha tú go dtí an Spáin. Níacha, ach chu mé go dtí an Fortingale an ara. Chu tú hain go dtí an Spáin nach cheacha? Chua mé an léimechara imiúil. Dámuid an ar fád coicíise. Bhuailíom dul go dtí an Spáin, cad a rinne sib agus se bhain sin? Chuamuid is snámh sa bharga gachlá. Chuamuid ag cnochadóireacht faoi cho. Déimmuid coppla béle andas. Tá bí Spáinach an bhlasta. Ar thaithin an Fortingale liad. Hahan, ach ní arna mé mór an. Bhí mé ag obair, agus an sin deire mé an tín. Dan mé sa labba ar fad cúpla lá, ní rá tam agam dul a snámh nó a sipadóireacht. Is mór an tradition. Bhuailíom dul go dtí an Fortingale arís, agus tar éis sin racha mé go dtí an Spáin. Go hintach. Té imi an bhéitheh nó imi úl. Bé an aimseir té agus ach an das. Fáir, bé mé ag obair an saoire se, tá an taisteal an déir. Dán mé hain agus maharda imú oige. Bhí sé sir agus thaithin sé linn. Racha mé an ag ghean chaamh líon. Bé níos mó airgead agam an sin. Ó, cethe mé dul ar éis sé go bur. Agus racha mé bháile go luath. Bé mé a caiintlaí a tá maireach. Feici mé tú a maireach.